מלכת היופי של ישראל, אני מייצגת את מדינת ישראל, אני מבקשת שתברך אותי באושר ובברכה, אני מבקשת שתברך את כל המשפחה שלי באושר, שאני אתחתן במהירות. ובשורות טובות והצלחה בעזרת רבה. השם. תודה רבה. בשורות בעזרת טובות השם. והצלחה רבה. תודה רבה, באושר ובבריאות. תודה. תודה. כתוב בתנ"ך בתורה ששקר היופי, אבל לאחר כן בהמשך אשה יראת השם היא תתהלל. ומפרשים, והייתי במפרשים שאז אם היא אשה יראת השם, היא מנצלת את היופי שלו לעניינים יפים בתורה ובמצוות. תודה רבה. הבנת מה שהרב אומר? כן, תמסרי זה גם לחברת שלך, תודה. לסגניות ולכל המשתתפים. תודה רבה. ובשביל כל המשתתפות. תודה רבה. תודה. תודה. For the Rebbe, it was more than equal rights. The Jewish woman has a unique mission specific to her special qualities and sensitivities. The very future of the Jewish people depends on her success. וזה סוף כל סוף די הצלה פון א אידישער הויז, פון א אידישער משפחה, הענגט אפ אן די מסירת נפש פון דער פרוי. וואס פון משפחה שטעלט זיך צוזאמען עם ישראל, ווי מען זאגט אין דער מגילה, משפחה ומשפחה, קומט דערנאך ארויס כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשורוש. וואס אט דערפאר האט געזאגט אסתר כתבוני לדורות, זאלן אידישע טעכטער וויסן אויף אלע דורות וואס פאר א זכות זיי האבן און וואס פאר א אחריות זיי האבן. זיי קענען נישט זאגן אז וויבאלד אז דער מאן איז א מרדכי און דער פאטער איז א מרדכי און ער זיצט אין סנהדרין האט זי ניט קיין אחריות, זי דארף שוין גארנישט ניט טון, ער וועט אפטון פאר איר, זאגט די מגילה פונקט פארקערט, אז מבטל זיין די גזירה בפועל אז זאל בלייבן א דער קינד און די הויז אין אן אופן פון דתיהם שונות מכל עם, וואס דאס איז המלך אינו מוסיף, דערפאר וואס דאס אן עם אחד בארץ, הענגט דאס אפ אן דערויף אז אסתר זאל זיך פירן ווי מרדכי הייסט איר פירן זיך, אבער ווער דארף פירן די עניינים בפועל, דארף דאס פירן אסתר. אויפפירונג זייערע, און בשעת ס'איז געקומען צו דעם ווי זיי זאלן אויפפירט פירן די הויז, און ספעציעל ווען ס'איז געקומען דערצו צו די קליידונג, איז לא שינו את לבושיהם, זיי האבן ניט געענדערט זייערע קליידער, ניט קוקנדיק אויף די מאדעס און אויף די אויפפירונג פון דעם פאלק מצרים ארום זיי, און פון די אנדערע פעלקער וואס האבן געלעבט אין ארץ מצרים, און זיי האבן זיך אויפגעפירט ווי זיי האבן געלערנט פון דער אויפפירונג פון אונזערע הייליגע אמהות פון שרה רבקה רחל ולאה, כאטש אפילו אינצווישן איז דורכגעגאנגען הונדערטער יארן זינט דער לעבן פון שרה ביז די לעבן פון אידישע פרויען אין מצרים, און ס'איז אויכעט געווען א ראדיקאלע, א אינגאנצן אן אנדער לאנד מיט אן אנדער אויפפירונג אין אלע הינזיכטן, האט דאס ניט אנגערירט די קליידונג פון די פון אידן בכלל און פון אידישע פרויען בפרט, און אויכעט די אויפפירונג אין אלגעמיין אין מצרים, און און דאס האט זיי ארויסגענומען פון דעם שווערן גלות און געבראכט זיי מיט די קינדער און מיט קינדס קינדער גאנצערהייט אין ארץ ישראל. וואס דאס איז ווי דערמאנט אין אנהויב די דירעקטע אנווייזונג און אפלערנונג פאר יעדערען פון אונז און פאר אידישע פרויען וואו נאר זיי געפינען זיך, אז זיי האבן ניט וואס צו שרעקן זיך און זיי דארפן זיך ניט רעכענען מיט די ניט גינסטיקע, מיט די ניט געוואונטשענע ווינטן וואס בלאזן אין דער אויסווייניגסטע וועלט און וואס ציען די יוגנט און אויכעט די ניט גאר די יוגנט אט די וואס אביסל עלטער פון די יוגנט אין דער לינקער זייט. וואס דאס ברענגט סוף כל סוף צו די אלע ניט געוואונטשענע רעזולטאטן וואס מען זעט זיך איצטער ספעציעל אין די לעצטע יארן בנוגע צו דער יוגנט און בכלל, וואס די התחלה דערפון דארף זיין אז א אידישע פרוי און א אידישע מיידל גרעניצט זיך אפ און טראגט מיט פרייד און מיט שטאלץ דעם אידישן דגל, די אידישע אויפפירונג ווי עס האט זיך אלעמאל געפירט צווישן דעם אידישן פאלק, ניט קוקנדיק אויף דעם וואס הייבט זיך אן די זומער צייטן וואס ס'הייסט, און וואס הייבט זיך אן די צייט ווען מען פארט ארויס אין קאנטרי, וואס דארט רעכנט מען אז מען מעג זיך פירן פרייער, ווארום ס'ווייטער פון דער ישיבה און ווייטער פון דעם בית הכנסת פון דער שול. און וואס בפרט נאך אז מ'האט זיך נאך הינטער זיך דאס וואס די צייטונגען שרייבן, און וואס דער רעדיא דערציילט, און וואס טעלעוויזשען באווייזט, וויאזוי ס'דא די יוגנט וואס האט פארבלאנדזשעט אויף די קרומע וועגן, וואס זיינען ניט נאר קרום פאר עולם הבא, נאר ברענגען אויכעט דעם היפך פון גליק און צופרידנהייט אין ענינים פון עולם הזה, און דעמאלט בשעת מען מאכט ביי זיך אט דעם באשלוס אז מען זאל זיך ניט רעכענען מיט די ניט-געוואונטשענע ערשיינונגען, און מען זאל אדרבה באווייזן א ביישפיל פאר דער גאנצער וועלט, וויאזוי יוגנט און פרויען בכלל דארפן זיך אויפפירן, האט מען דעם סיוע און די הילף פון דעם אייבערשטן אז ס'קומט אן דאס דאס דורכפירן דאס אין לעבן אסאך לייכטער ווי מ'שטעלט זיך פאר, און סוף כל סוף איז די אפילו דער ארום, דער ניט פרומער ארום, און אפילו די גויים איז ניט נאר זיי זיי שפאטן אפ דערפון ווי זיי טוען דאס אין אנהייב, נאר סוף כל סוף גיבן ערוועקט מען ביי זיי אויכעט דעם געפיל פון כבוד, אז זיי זעען אז עם לבדד ישכון אז דער אידישער פאלק ווערט ניט נתפעל און פירט זיך אויף לויט די טראדיציע און לויט דער תורה וואס זיי האבן באקומען ביים בארג סיני, און ס'ווערט דעמאלט מקוים דער דער צוזאג אז פעלקער קוקן אויף אידן ווי אויף א פאלק וואס ער איז אויסגעקליבן געווארן פון דעם נותן התורה פון דעם אייבערשטן, און דער עיקר איז אז דאס ברענגט דעם אייבערשטנ'ס ברכות, אז מען זאל האבן א געזונטע אידישע הויז, געזונט אין אלע הינזיכטן, און בפרט אויף האבן געזונטע קינדער, געזונטע סיי בגוף און סיי בנשמה, סיי מיטן גוף און סיי מיט זייער נשמה, און האבן פון זיי אסאך נחת אין אלע הינזיכטן, ביז ס'וועט קומען גאר אין גיכן די גאולה שלימה, די אמת'ע און גאנצע פולקאמענע גאולה, דורך משיח צדקינו, וואס וועט אונז ארויסנעמען אין גלות און ברענגען אין ארץ הקודש אין ארץ ישראל בקרוב ממש גאר אין גיכן.